December the 7th, 2021 หลวงพ่อโพสีสุริยะ Khemarato's conversation. All of desire is all about samudaya or causes of suffering and suffering. Therefore, don't let the samudaya haunt oneself until one has to circle around and around in a trap. Must conclude according to the essence of the Buddhas, according to the essence within Buddha eras, that which has nothing to do with the non-attachment, to be given all the same, that which has nothing to do with the mind, which has nothing to do with Dharma, with all types of Dharma, that which is not involved even within the uninvolved itself, well with it, so that it will turn into purification of emptiness and extinction, which is the purification of Nirodha and Nibbana, which is an instantaneous blessing. Let's not create repetitious wishes. The repetitious desires are derived from the haunted vibhaka within the wishes themselves. It's circling and trapped in itself, which turn into vibhaka, karmic difficulties. It is a belief value. That's why all the Maha Bodhisattvas disregard such belief values. The Maha Bodhisattvas bless all beings forever. They no longer desire to become Buddhas. Such a wish is not necessary. Just bless all beings through Nibbana right away. They are beyond all wishes to become the Buddha already. Just bless beings right away. That means that there have been a conclusion towards the essence constantly. Through Nibbana as it is constantly, and purifying through extinction and emptiness constantly. The recent generation follow belief values one after another. It is a collective ailment of desire, of delusion, of delusive attachment. That's why it's difficult. It's circling, it's like a trap. Instead of instantaneously conclude towards the essence of the Satya Dharma and directly blessing the beings. On the contrary, they are stuck with something that they don't know what they are stuck with. Some have a glimpse of Buddha's perfection and try to build up the same. If one blesses beings, then the perfection will arise on its own. The accumulation of perfection that one has been developing
turns into the shadow of the delusive attachment that follows oneself. It turns into the delusion that is like a shadow following one's development of the perfections. That will continue with the suffering on and on. Continue to bless, continue to bless. The accumulation of perfections has no effect at all. What is the accumulation of the perfection derived from, huh? Is it coming from an ego self? From the desire, from greed, from the delusion, or from the delusive attachment? Where is it derived from? It's from Tithi, viewpoint. Using Tithi with something that is not Tithi, using viewpoint with something that is nothing about viewpoints. Using Tithi with the Buddhas. Using Tithi with that which is not Tithi. Therefore, it turns into the vibhak of Tithi, circling around and around with Tithi on and on. In this way and that way. The primary Buddha hadn't accumulated perfections in order to be enlightened and to create Buddha era. The primary Buddha had a lot of perfections because of the continuation of giving and blessing. At that time, there hadn't been any form of practices for the path to the enlightenment and the attainment at all. The blessing has continued onwards. Why think too much? Why think a lot? Why think too much? This recent generation has fabricated a lot of forms of practices and too much of interpretations. The primary Buddhas had given continuously and blessed continuously until the enlightenment has happened on its own. The natural cutting happens on its own. That's correct. The blessing has continued onwards. We are talking about those who still deludedly setting up the desires to become Buddha. It's a circling. Just bless continuously. All the Buddha seeds, just bless continuously. There is no need to consider whether one will be enlightened or not. Cutting has happened already. All the Buddha seeds has come from natural cutting already, from the essence of the enlightenment already. Just continue to bless onwards.
That's all. และการโปรดไปเรื่อยๆนี่ไม่ใช่ว่าเพื่อมีบารมีมากเพื่อนผมมีคุณภาพมากอย่างนั้นอย่างนี้ To continue for blessing is not about for the sake of accumulating a lot of perfections or gaining a lot of mighty force in this way and that way. ความโลภมันซ้อนความอยากมันซ้อนเรื่องสมุทัยของความโลภมันซ้อน This is called the samutai or the causes of suffering or the suffering of the greed that overlays on top. สมุทัยของความอยากมันซ้อนมันก็ทำให้ต้องทรมาน When there is an add-on of the samutai or the causes of suffering within the desire, one has to suffer. เรียกว่าบำเพ็ญบารมีด้วยความทรมาน This is called accumulating the perfection with the suffering. เพราะว่าตัวที่ไปตั้งเอาสั่งสมเอาแบบเอา This is because of the mindset to attain and the accumulation to gain. มันก็เลยทรมานซ้อน That's why บารมี there's always an add-on of the suffering on top of the perfections. สมุทัยซ้อนบารมี Samutai overlays on top of the perfection. ทีนี้การโปรดมันก็ยังไม่อัพเหมือนท่านบอก ให้ไปเรื่อยๆการให้มันเป็นสิ่งที่หลุดพ้นในตัวมันเองอยู่แล้ว The question is, the blessing is not yet upgraded accordingly. ให้ไปเรื่อยๆการให้มันเป็นสิ่งที่หลุดพ้นในตัวมันเองอยู่แล้ว Continue to give because the giving itself is liberated in itself. มันยังโปรดกันไม่ว่างนะมันยังโปรด The monk said, the blessing that he's done is not yet in the way of purification of emptiness. มาเป็นเรื่องบุญตรงนั้นตรงนี้ ให้ไปเรื่อยๆการให้ไปเรื่อยๆมันก็เป็นเนื้อหาที่หลุดพ้นช่วยอยู่แล้ว Continue to give, continue to bless, because it is the essence that is liberating in itself already. นี่ถ้าสรุปตามสัจธรรมได้ในแต่ละพุทธันดรก็ใช้เนื้อหาที่สรุปกับโปรดไปเรื่อยๆเลย If one is unable to come down to the Satyadharma, to the essence of the Satyadharma, then just use the essence that has been concluded with in order to bless beings. จบช่วยไปเรื่อยๆจบช่วยไปเรื่อย Continue to help give ending. Continue to help give ending. ๆไม่ต้องไปมัวลีลาไม่ต้องไปมัวโอ้ขั้นตอนกระดิกนี่นั่นโน่น There is no need to be obsessed with styles and steps, with this and that. ไปอะไรซะมากมายกับสิ่งที่มันไม่ใช่อะไรเลย It's like giving significance and meanings, involvement and fixation so much towards something that is not about anything. ไปมัวแต่อะไรซะมากมายกับสิ่งที่มันไม่ใช่อะไรเลยไปมัวขั้นตอนไปมัวกติกาไปมัวกฎเกณฑ์ To be obsessed with steps, regulations and rules. ไปมัวต้องอย่างนี้ To be obsessed with โน้นซะมากมาย being obliged to this and that so much towards something that is not about anything at all. เพราะมัวแต่หลงตั้งความปรารถนานั่นแหละมันก็เลยกลายเป็นคตินิยมทิฏฐินิยมกันพิสดารมาเรื่อย Because of the delusion to set up for the wishes, it turns into belief values, opinionated values, which has been only continue onwards. ๆอย่างนั้นอย่างนี้เรื่อยๆ In this way and that way, it becomes totally complicated. บารมีเท่านั้นท่านบารมีเท่านี้ท่าน With such ideas about having to have certain types of parami and how many parami one must have. ก็โปรดไปเรื่อยๆอย่าไปห่วงเรื่องบารมี There is no need to be concerned with perfections or parami. Just continue to bless onwards. จบช่วยไปเรื่อย Continue to help give ending onwards. ๆกายช่วยหลุดช่วยไปเรื่อยอย่าไปห่วงเรื่องบารมี Helping through unwinding and releasing onwards, there is no need to be concerned with perfections.
Otherwise, there will be fixation to perfections. ซ้อนบารมี It's the delusion that overlays on top of perfections. สมุทัยซ้อนบารมี It is the desire and the samutai, causes of suffering, that adds on the perfections. แล้วมันก็ลำบากนี่ This will become difficult. จึงเป็นที่มาว่าลำบากโอ้สร้างบารมีลำบากมากก็ลำบากนี่ That's why it originates the saying that to create perfection, to create parami, it is difficult thing. Yes, it is difficult มันเอาอะ because of grasping. มันสร้างเอาอะมันก็ลำบากนี่ The perfection has been built with the grasping mind, therefore it creates difficulty, of course. มันลำบากเพราะตัวเอานั่นแหละ The difficulties comes from the grasping mind itself. ให้กันไปเรื่อยๆให้กันมาเรื่อยๆให้กันไปเรื่อยๆเสียสละกันไปเรื่อยแล้วไปกันอะไรเรื่อยๆมันก็ไม่ลำบาก There won't be any difficulties if there is a continuation of giving, of sacrifices, and letting the bygone be bygone. มันก็ไม่ลำบาก Then there will be no difficulty. นี่ไปหลงตั้งเอาซ้อนกันไปหลงตั้งเอากำกับกันไปว่าต้องบำเพ็ญให้ได้เท่านั้นบำเพ็ญให้ได้เท่านี้มันก็ลำบากสิ The difficulty is there because of the mindset that fixes on the completion with certain amount of perfections. ก็ไปเอาอะมันก็ลำบากตัวเองนี่เพราะตัวเอาน่ะ The grasping mind itself creates the difficulties within oneself. มันแล้วเหนื่อยมากๆ So much tiredness already have passed. มันไปกระแสคตินิยมมันแรงไง The impulse of the belief values is strong. ทานไม่ไหวก็เลยนิยมตามๆกันมานิยมตามๆกันไป When there is impossible to resist it, therefore they just follow one another with such belief values. เรียกว่าสมุทัยนิยม It's called the belief values within samutai. ยิ่งไปคาดหวังพุทธภูมิโอ้โหก็ไปรออยู่นั่น More expectations for becoming the Buddha will make oneself awaiting on and on. ไปติดความรู้สึกว่าต้องรออยู่นั่นอย่างนั้น Fixated to the feeling that one has to await on and on. ก็รอบารมีเต็มค่อยโปรด This is like waiting to become Buddha. Then blessing will happen. รอบารมีเต็มค่อยโปรด ถามอรหันต์ด้วยดิอรหันต์ก็โปรดสัตว์ได้ Ask the Arahants. The Arahants also enable to bless beings. ต้องใช้บารมีขนาดไหนอะ How much parami to be นิพ used? พานเนี่ยไม่ With ต้อง Nibbana นิดเดียวกับนิพพานเนี่ย With Nibbana, there is no need even a tiny bit of the perfection. กับว่างเนี่ยไม่ต้องเลยทั้งนี้ With the emptiness, you don't need perfection. เราไม่ไปด้วยไม่กับไม่ไปด้วยกันนะนัยยะตรงๆเนื้อหาตรงๆ Disregard to disregard, be direct with the essence. ต่อไปจะได้เข้มข้นในการจบช่วยสังสารวัฏไปเรื่อยๆตลอดกาลไปเรื่อยๆ Later on, is enable oneself to help give ending for samsara continuously and forever. ไม่ใช่ไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องปริโภคเกี่ยวกับเรื่องบารมีจะเต็มไม่เต็ม There is no need to have a concern and a burden to complete or not complete with perfections. ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมีอะไรในบารมีอยู่นั่น Otherwise, there's always be something within the perfections. ทรมานเด็อะไรในบารมี Such a fixation is insufferable. แล้วไปห่วงบารมีจะไม่เต็มก็ทำเอาสั่งสมเอาการให้ออก
ก็เลยน้อย When there's a concern that the perfection will not be completed, the mind will just continue in the way to develop on and on to gain more perfections, to accumulate more perfections. With this, giving out is less. ก็เลยไม่ล้างตัวมันเอง Therefore, it doesn't purify itself. ทำไปทำมาบารมีก็กลายเป็นพิษในตัวมันเอง In the end, the perfection itself turns into poisons นั่นเอง because it is holding in itself, is poison to itself. ดังนั้นคตินิยมบางอย่างที่ใช้บัญญัติมามันใช้ไม่ได้ก็ต้องเลิกบัญญัตินั้นๆไป Therefore, all the terminologies that has been used, which doesn't work, has to give it up. สั่งสมบารมีเพื่อบารมีเต็มรอบนี่บัญญัติพวกนี้มันใช้ไม่ได้มันเป็นบัญญัติที่ไปกระตุ้นสมุทัยให้เกิดขึ้นในธาตุในขันธ์เลย The terms such as to accumulate perfections in order to complete the perfections. This kind of terminology doesn't work because it stimulates the samutai or causes of suffering within the aggregates of body and mind. ในบารมีเลยมัน Within the perfections, it creates the suffering on top of it. ใช้ไม่ได้เป็นโมฆะเลยบัญญัติประเภทนี้ This kind of terminology doesn't work, is not valid. ต้องให้แล้วไปเสียสละแล้วไปเลยไม่ใช่เป็นการสั่งสม It has to be in the way of giving and is bygone. Sacrifices and is bygone. It is not about accumulation. โปรดแล้วไปโปรดแล้วไปช่วยแล้วไปไม่ใช่เป็นการสั่งสมบารมี Blessing is done is bygone. Helping that is done is bygone. It is not about accumulation of the perfections. นั่นแหละมันจึงจะไม่เกิดเป็นพิษขึ้นมา Then it will not become poisonous. It will not become suffering and pitfalls. รองรับการโปรดไปเรื่อย That is by the foundation of Nirodha and Nibbana, which will continue onwards in such a way. ๆบารมีทุกทัศน์น่ะถ้าไม่รองรับโดยนิโรธโดยนิพพานเนี่ยเรียบร้อยสมุทัยเต็มเครียดไปหมด All types of perfections or parami, if they are not based on Nirodha and Nibbana, there will be packed with samutai or causes of sufferings and sufferings. มันจะเป็นพิษแบบไหนที่มันออกมาในรูปแบบที่ว่าเป็นโทษของบารมี เพราะมันอั้นกันอยู่อย่างนั้นมันวนกันอยู่อย่างนั้นเขาเรียกว่าวนกันอยู่เช่นนั้นอั้นกันอยู่เช่นนั้นวนกันอยู่เช่นนั้นอั้นกันอยู่เช่นนั้น How is it that parami or perfections turn into pitfalls or poisons? Because it's been constantly retained and circled in itself on and on and on and on. มันไม่ได้ระบาย มันไม่ระบายออกมันต้องปล่อยออกไป There is no releasing of the perfection. It has to be releasing through blessing. แต่ในลักษณะที่มันวนกันอยู่เช่นนั้นอั้นกันอยู่เช่นนั้นน่ะเพราะว่ามันไม่ปลดออกไปมันไม่ให้ออกไปมันเกิดขึ้นจากการสติที่สั่งสมเอา Such a symptom of unreleased of the perfection and blocked within itself, retained within itself, and circling in itself on and on is because of the belief values that is given in the way that is about accumulation of the perfections in order to gain, to obtain more and more of it. Just gain and gain and gain and gain. อุปทานมันครอบไว้หมดอ่ะมันก็เลยอั้นอยู่ในวงกรอบแห่งอุปทานหมดเลย Is overpowered by the delusive attachment or the upatan. Therefore, it is totally blocked by the boundaries of the upatan, the delusive attachment. บารมีทั้งหลายมันก็ นั้นคนกินข้าวเหี่ยมแล้วก็อึดอัด ถูกแล้ว
แล้วไม่ถ่ายออกเนี่ย It is in the same way as having full meal without excretion. เรียบร้อยเดี๋ยวก็ตายหาที่ One will die of it. เป็นพิษหมดทั้งตัวแหละ It will be full of ไม่ poisons. ถ่ายออกเนี่ยกินทุกวันน่ะไม่ถ่ายออกเลย Eating in such a way without excretion. มันสติผิด This is a wrong belief เป็นสติ values, ผิดเนี่ยสตินิยม wrong บาร attitudes มีอ่ะมันเป็นสติผิด regarding accumulation of parami or accumulation of the perfections. แล้วที่ถูกก็คือต้องให้ ต้องให้อย่างเดียว To be aligned with the essence, the perfection has to be in the way of giving away. To accumulate perfections, it will be in the scope of greed, น่าจะมากกว่าชูชก even worse than being greed. ชูชกยังเด็กๆอยู่อะระบบที่ตั้งเอาในพุทธภูมิและปรารถนาเอานี่สั่งสมเอาอย่างเดียวบารมีเนี่ยมันยิ่งกว่าชูชก Shuchok or Shushaka is referred to a name of an old Brahman beggar. He shared his lifetime with Vesantara, which was one of Gonamabuddha's past life. The system of setting up to accumulate the perfection solely is worse than Shuchok, the beggar. นั้นตัวเอาเนี่ยมันเป็นตัวที่ทาอั้นเนี่ยเข้าใจไหมมันไม่ระบายออกถ้ามันให้ออกไปเรื่อยๆมันจะโอเค The grasping mind causes oneself to retain the parami within. There's no releasing of the perfection. On the contrary, if giving has been continuously performed, it will be okay. มันเป็นพิษในตัวมันเองมันอั้น When the perfection is retained inside, it becomes a poison in itself. ที่ว่างล้างไปบารมีก็จะออก มันจะออกไปด้วย When blessing through the emptiness or purification of emptiness is there, the perfection will be released, will be given at the same time. มันต้องแบบปวดไปเลย It has to be in the way of instantaneous blessing. ไม่ต้องรออะไร There is no need to wait for anything. ต่างคนก็ต่างองค์ก็ต่างไปคิดแบบนั้น Referring to all those who have the belief values with accumulation of the perfections. Each one has one's own idea about it. รออยู่นั่นแหละไปนั่งรอแล้ว On and on waiting, don't know what they do. ไม่รู้จักจบช่วย They don't know how to help giving ending for the beings. No matter how many rounds, how many times they have met the Buddhas. ไม่สำเนียกใน They didn't realize นัยยะแห่งนิโรธ to the essence of Nirodha and Nibbana to purify samsara well. They only look at the perfections of the Buddhas. สีท่านมัวแต่ไปมองดูภาพท่าน They are busy looking at the superficial things that radiate out from the Buddhas. For example, the Anupap or the mighty forces, the colorful radiance that comes out from them. มองอลังการของท่าน Solely looking at the splendid of the Buddhas. ว่าได้ไปติดเปลือก This is the fixation to just the outer layers, แล้วก็ไปอธิษฐานเอาเปลือก and then praying to attain the outer layers. มันอะไรก็ไม่รู้ Nonsense. ก็อยากจะเป็นเหมือนกัน They want to be like the Buddhas. ไม่ได้สำเนียกเลยท่านที่ไม่ใช่ท่านมันคืออะไร They didn't realize the essence of the Buddhas. Buddhas are not Buddhas. ไปมองโน่นอนุภาพท่านโอ้โหองค์นั้นน่ะพุทธพระองค์นั้นโอ้โหสว่างอลังการ
บริวารมากเมื่อไหร่ไปมองตรงที่โอ้โหเปลือกกระพี้บารมีหมดเลย They solely look at the superficial layers of the Buddhas. Wow to his Anupap, his mighty force. Wow to his illuminations. Wow to that Buddha with the splendid, with massive followers. บารมีก็เป็นวิบากชนิดหนึ่ง Perfection is a type of vibak. ถ้าไม่โดยนิโรธโดยนิพพานว่างล้างไปเรื่อยๆนี่มันก็เหมือนกับเป็นวิบากชนิดหนึ่ง Without purification constantly through Nirodha and Nibbana, perfections will be considered as the vibak, a type of the vibak. สิ่งที่โผล่ออกมา That which is formed up มันไม่ใช่นิพพาน is not Nibbana. นี่ไปมัวแต่ปรารถนาไปเห็นเปลือกแล้วปรารถนาจะเป็นดั่งเปลือก This is like seeing the outer layer and wanting to be as the outer layer. ปรารถนาจะมีเปลือกแบบนั้นบ้าง Wishing to have the same outer layer. อย่างนี้ต้องให้ไปอยู่ในหอยให้เกิดเลย This kind of mind should be fated as a shell until not daring to do it again. หอยแครงบ้างหอยขมขื่น Being as different types of shells, bitter shells. เนาะ มันก็มีสิ่งที่ว่าปรารถนาจะช่วยสรรพสัตว์ทุกท่านเหมือนกันครับไม่ใช่เฉพาะท่าน The monk said they also have the wish to bless all beings like the Buddhas too. คือส่วนมากแล้วเนี่ยถ้าหากว่าตรงเนื้อหาสัจธรรมดีๆมันก็จะตรงตามเนื้อหาการโปรดของท่านเอง ครับแต่ Most of the time, if they are aligned well with the essence of the Dharma, then it will be in accordance with the blessing of beings according to the Buddhas as well automatically. ยังช่วยไม่เป็น But they still don't know how to help, ไปมองอะไรก็ไม่รู้ don't know what they look at. แต่ถ้าฟังท่านตั้งแต่แรกๆก่อนที่จะตั้งก็ If they listen to Luang since before they set up this kind of attitude, ยาว it will not become so difficult. มันทรมานไงตามสตินิยมที่ตั้งปรารถนากันมาในพุทธภูมิก็ทรมาน It's a torture to follow one's own belief values regarding to become Buddhas in the future. มันไม่ได้ให้กันมาไปเรื่อยๆนะถ้าแต่ Because there is no continuation of the giving, of the blessing. เอาสั่งสมเอาเป็นคติที่ขังทุกข์ Such a belief values regarding mindsets with desires and expectations and accumulation, it is an entrapment of suffering. มันไม่ระบายไม่คลายทิ้งมันจะขัง There is no releasing of the perfections. There is just retaining, detaining. บารมีก็ทุกแบบบารมี Suffering in the way of having the perfections. รูปลักษณะสภาวะทั้งหลายก็ทุกอย่างรูปลักษณะสภาวะนั่นแหละ Any conditions, any states of mind, any attributes of the mind suffer in its own way. อนุภาพกับทุกอย่างอนุภาพนั่นแหละ The Anupav or the mighty force is the suffer in its own way as well. ถ้ามันไม่แล้วไป If it's not in the way of bygone be bygone. ไม่กับไม่ไปด้วยกันอย่าง If it's not in the way of non-attachment to the non-attachment altogether. เนี้ยมันจะเป็นอนุภาพที่ขังในอนุภาพเอง With this, the Anupav will be entrapped within itself. นั่นเรียกว่าขังทุกข์ละ It is called the entrapment of the suffering. ขนาดแค่สว่างแล้วอยู่ความสว่างนี่ก็ยังขังทุกข์เลย Even the brightness that is retained within itself is also the entrapment of the suffering. สว่างไม่ทิ้งสว่างเองสว่างไม่กระจายออกให้ไปอย่างเงี้ย The brightness doesn't discard itself. The brightness is not for sharing.
เนี่ยสว่างนี่ยังขังทุกข์เลย It is not releasing itself, therefore such a brightness entraps its suffering in itself. ยังเป็นเขตแดนพิเศษในการใช้กรรมอยู่เลย Such a state is the special karmic payback zone. ต้องแบบโปรดแบบให้ออกไป It has to be in the way of giving and blessing, sharing ก็ out, ต้องไม่เกี่ยวเองไปด้วยกันเลยเนี่ย in the way of uninvolved, even within the uninvolved itself altogether. จะสว่างก็ไม่เอาสว่างก็ไม่ติดในความสว่างเอง That is the brightness that doesn't obtain itself, that is not fixated to itself. อย่างเนี้ยมันไม่เป็นไร With this is fine. เพราะความสว่างมันเป็นอนุภาพชนิดหนึ่งอนุภาพทั้งหลายก็นิจจังทุกขังอนัตตาทั้งนั้น Because the brightness is a kind of the mighty force, or anupap. All of the anupap are anicca, dukkha, anatta in itself. นี่ไปเห็นสว่างแล้วผมชอบแล้วอย่างเงี้ยติดเบือกอ่ะ Sometimes when seeing the illuminations, they like it. This is the fixation to the outer layer. ไม่ใช่การเอาอ่ะมันเหมือนกันไปสิไม่เอา Non-grasping all the same with everything. ไม่ก็ต้องไม่เอาเองอย่างเนี้ย No grasping even the non-grasping itself like this. เรียบร้อยเลย That's ไม่มีอะไร it. ต้องขังอะไร There is nothing that is entrapped within anything. บารมีที่โปรดมาเรื่อยๆมันก็เป็นบารมีในการโปรดนั่นแหละ All the continuation of the blessing is turned into the perfection itself from the blessing. ก็ไปเรื่อยบารมีในการโปรดคือไม่เข้าไม่คลาไม่ติดไม่ขัดไปเรื่อยๆในการโปรด Therefore, this kind of perfection of unobstructed in blessing will continue in the same way onwards. ไม่ใช่แบบไปตั้งคตินิยมกันแบบผิดๆแล้วก็ทรมานตายเลยอย่างนั้นน่ะ To set up according to the wrong attitude or to the wrong belief values, it will create severe suffering. ใช่ไหม Isn't it so? ให้สั่งสมมันทำไมอ่ะสติสมาธิตบะฌานญาณปัญญา Why accumulate mindfulness, concentration, contemplation, meditative power, special insights and wisdom, huh? บารมีท่านนั้นท่านนี้ Why accumulate this type of perfection, that type of perfection? ที่ทำการกุโลกให้ไปแต่ละขณะมันมีพร้อมอยู่แล้ว อย่างละนิดอย่างละหน่อยมันมีพร้อมไปด้วยกันอยู่แล้วเพราะมันโปรดไปนั้นมากๆเข้ามันก็มาก มันก็เป็นกำลังมากขึ้นแต่มันเป็นกำลังที่ระบายออกไง Each time that there is a formed up for the blessing, a tiny bit of each power is proceeded simultaneously. Is proceeding altogether simultaneously. The more blessing is given, the more power it will become. However, this power or this force, it is for sharing, it is released out. ไม่ใช่เป็นกำลังที่สร้างสมกำลัง It is not the force that is accumulated. ไม่ใช่เป็นกำลังที่สร้างสมกำลังเพื่อเอากำลัง It is not the force that obtain more force. ไม่ใช่มันออกไปเรื่อยๆมันก็มากขึ้นเรื่อยๆออกไปเรื่อยมันก็มากขึ้นเรื่อย Instead, when it's releasing and sharing more and more, it will become more powerful. ๆมันทุกคนเนี่ยขยันให้ก็ยิ่งไหลมาเทมาขยันให้ก็ยิ่งตีกลับมาเรื่อยๆไหลมาเทมาเรื่อยๆก็ขยันให้ไปเรื่อยๆอีกมันก็ไหลเข้ามาเรื่อยๆอีกอย่างเงี้ยเหมือนกัน Similarly, for those who diligently perform the giving, there will be the flow in more and more increasingly, and then the diligence in giving continues, more flow in constantly as well. ในสิ่งกำลังที่ทะลุทะลวง The monks asked, "Is it the force that break through?" Luang Po said, "That's right." ไปเรื่อยๆและอนุภาพ
ภาพในการสมุดเฉดช่วยสังสารวัฏมันจะมากขึ้นเรื่อยๆ Just continue so, then the deliberate cut through to help samsara will be increasing constantly. ความไม่ข้อไม่คายช่วยสังสารวัฏมันจะมากขึ้นเรื่อยๆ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  There will be an increasing of the unobstructed in helping samsara. มีมัวแต่มัวมา1 2 3 4 5อะไรอยู่ Don't be busy being obsessed with steps 1, 2, 3, 4, 5 on and on. คิดว่าการให้ อยู่ที่ให้ไปเรื่อย นั่งไว้นี่แหละ ๆปล่อยไปเรื่อยๆเอางี้ดีกว่านะปล่อยไป It's just subjected to the continuation of giving, of blessing, เรื่อยๆ constantly giving and blessing. มีเท่านี้เท่านั้นครับเอาเลย There's no consideration at all regarding having to have certain type of perfections or having to accumulate an amount of perfections. องค์พุทธะองค์ปฐมพระองค์แรกก็ไม่ได้สั่งสมไง The primary Buddha didn't accumulate the perfections, huh? เข้าใจไหม Get ไม่ it? สั่งสมก็ไปเรื่อย Once there is no accumulation, it's automatically increasing on its own. ปล่อยไปเรื่อย Continue to bless. ๆเป็นอย่างนี้นะ It is like this, huh? ปล่อยไปเรื่อยๆ Continue to ไป bless. เรื่อยๆไม่ก็ Continue to ไม่ไป give. เรื่อยๆไม่ก็ไม่ Non-attachment altogether to non-attachment. ตามไปในการลูก Extinction to extinction altogether. ล้างไปในการเรื่อย Purify altogether through the extinction. ๆสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่มันเหมือนกันไปเรื่อย Continue in the way with that which has nothing to do with the non-attachment. ๆดับล้างกันไปเรื่อยๆว่างล้างกันไปเรื่อย Purify through the extinction and emptiness onwards. ๆนี่เรียกว่าโปรดสัตว์โดยนิโรธโดยนิพพาน This is called blessing through Nirodha and Nibbana. เดี๋ยวอนุภาพแห่งความไม่ข้องไม่คายช่วยสังสารวัฏมันจะมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น Then the Anupav or the mighty force of the unobstructed in helping samsara will be increasing and increasing onwards. คล่องแคล่วมากขึ้นคล่องแคล่วมากขึ้นอัจฉริยะมากขึ้นอัจฉริยะในการดับล้างว่างล้างมากขึ้นมากขึ้น It will be more proficient and genius in blessing through the purification of emptiness and extinction. อันที่ให้ทุกวันนี้ก็คือสรุปนิพพานให้กับสังสารวัฏทั้งนั้นแหละสรุปนิโรธนิพพานให้กับสังสารวัฏทั้งนั้น All these days, there have been the conclusion given to samsara regarding Nirodha and Nibbana. สรุปการจบช่วยสังสารวัฏทั้งนั้น Helping samsara with the conclusion towards ending. ตามนั้นแหละมันจะได้คล่องแคล่ว Follow accordingly so that it will be proficient. มันจะไม่ติดไม่ขัดไม่คล้องไม่คาไปเองในการโปรดสังสารวัฏนี้ It will not be any obstructions in blessing this samsara, เว้นแต่ว่าเราให้ในสิ่งที่มันไม่ส่งต่อนิโรธนิพพานให้เขาอย่างนี้นะ except that we give that which is not aligned with Nirodha and Nibbana towards others. มันก็ให้กรรมให้เวรให้วิบากมันก็สะท้อนกลับมาเป็นวิบากของผู้ให้เอง It's like sharing that which is karma and karmic difficulties. Therefore, it bounces back to oneself in the same way. มันจะสะดุดไปบ้างอะไรไปบ้าง Sometimes there might be interruptions. ต้องปรับการให้ ขณะไปนั่งสมาธิเอาอย่างเงี้ยมันก็ขังมาเป็นพระภูมิในสมาธิอั้นอยู่นั่นแหละ Even sitting in meditation for attainment is also putting oneself within such state that is trapped within itself, within its realm of existence. รอบแห่งวิบากที่มันจะฟุ้งซ่านขึ้นมาตอนไหนมันมาได้หมด The karmic difficulties of the restlessness
could arise at any moment. It can happen at any moment. Because there is no purification that is given, that is shared. The entire practices for attainment of mindfulness, concentration, contemplation, special insights, wisdom, meditative power, etc., will only retain suffering within oneself, is an entrapment of suffering. There's only the retaining of karmic difficulties and suffering within oneself. The attitude about grasping is wrong. It is the grasping for something that is not about grasping. How wouldn't it be possibly wrong? Even you think that it's not wrong, but it's not right either. Even you think that it is not wrong, but it is not right either. Setting up to obtain something that is not about obtaining. Anatta doesn't obtain itself. The anicca doesn't obtain itself as it is. Everything is in this way. This is like setting up to obtain something that is not about obtaining. That's why it's wrong. Even you think that it's not wrong, it's personal issue, it's personal matter, it's my issue, it's my matter. Even you think that it's not wrong, however, it is not right either. It's wrong by the essence of the Dharma. Grasping something that is not about grasping is the mistakes. Wrong, this word wrong means mistakes. Wrong program, mistaken program. When you set up wrong program, you have to reset it again. Purify the old program, declare renunciation and revocation of the old programs, the old mindset. Shifting to bless according to the Mahabarami. Shifting the blessing to be aligned with Nirodha and Nibbana of the blessing. To be aligned with terminologies that purify themselves, that end within themselves. Uninvolved even within the uninvolved itself. Help through the unwinding and releasing altogether. Purification of emptiness that happens automatically. The blessing that has no conclusion through Nirodha and Nibbana, the blessing itself will be insufferable. Because the form up of Dharma and body-mind aggregates through the karma and karmic difficulties will only make oneself suffer.
There is no conclusion by Nirodha and Nibbana for blessing. The blessing will be insufferable because the vibhak is blessing. Therefore, the vibhak will bounce back to oneself to add up more and more within self. Is sufferable, is suffering through the Vedana of the vibhak. ไม่ก็ไม่เกี่ยวกับไม่เองเลยลูก Non-attachment has nothing to do with itself. ไม่แม้กระทั่งไม่เอง Non-attachment even to the non-attachment itself. This is called non-attachment doesn't obtain itself. ผู้ย่อผู้ฟังภาษาหลวงพ่อเรียนศักดิ์สิทธิ์ Luang Por speaks in Chinese the word non-attachment to the non-attachment itself. And then Luang Por said, listen to the language that Luang Por gives is already holy. The monk said, if blessing through the essence of Luang Por said, then the Buddhahood is right there. ไม่รอ There is no need to wait for Buddhahood. รอทำไม Why waiting? อุปโลกขึ้นมาเองอุปโลกการรอคอยขึ้นมาเองอย่างนั้นอย่างนี้ The awaiting is formed up, setting up by oneself. สิ่งที่มันไม่ใช่อะไรอยู่แล้วเนี่ยมันก็เป็น It's not about anything as it is. Why forming up something and waiting for it? Something that is not about anything, waiting for อุ it. ปโลกมันเอง Being deluded to the form up by รอบ oneself. อย่างนั้นเต็มรอบอย่างนี้ Have to complete like this, complete like that. กับสิ่งที่มันไม่ใช่อะไรเนี่ยนะต้องเต็มรอบอะไรอะไรเป็นเต็มรอบอะไรกับสิ่งที่มันไม่ใช่อะไรอ่ะ With that which is not substantial, why have to be obliged to complete it? Complete the full round of what? นี่ก็เลือก This is nonsense. มันโผล่ไปเรื่อยๆ Continue to bless, that's all. ดับล้างกันไปเรื่อยๆว่างล้างกันไปเรื่อย Purify through the emptiness and extinction onwards. ๆสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไหม้กันไปเรื่อย Continue with that which has nothing to do with attachment or non-attachment onwards. ๆสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับว่างไม่ว่างกันไปเรื่อย Continue with that which is not about being empty or not. ๆสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับว่างไม่ว่าง That which has nothing to do with being empty or not. ไปเรื่อย Continue with this essence. ๆสิ่งที่มันไม่ใช่อะไรไม่เกี่ยวเรื่อยๆ Continue with that which is not about involvement or uninvolvement.